الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, pada hari ini kembali kita bisa hadir di majelis taklim kita. Suasana hari yang cerah, secerah wajah-wajah pian barataan. Ulun gembira kan. Kita membaca kitab Sifat 20 karangan Habib Usman Betawi. Nah, itu terkenalnya yaitu Habib Usman Betawi, Habib Usman bin Yahya. Kabar gembiranya, insya Allah beberapa hari nang akan datang, kaya itu lah, mungkin setengah bulan lebih sedikit. Amunnya jadi, munnya pian maaminakan bisa aja jadi. Nah, kena ada salah satu zuriat daripada Habib Usman Betawi ini nang akan datang ke majelis kita, insya Allah. Bibinian, jadi Hubabah bin Yahya. Tuha ja sudah, mungkin 80 tahunan umur sidin. Nah, mudah-mudahan, cuma sayangnya sidin kada kawa hari Ahad. Amun kada hari Senin, hari Selasa, belum positif lagi antara dua itu. Cuma bebarang aja. Nah, mudah-mudahan kawa. Nah, sidin insya Allah kena maijazahakan Sifat 20 langsung lawan pian. Nah, dari datu sidin. Jadi ini buyut daripada apa tadi, Habib Usman. Nah, mudah-mudahan ada rajaki jadi sidin kawa datang. Nah, kita doakan mudahan sidin sehat, nah, dimudahkan. Kita pun kena walau kada hari Ahad, mudah-mudahan kawa umpat hadir jua. Nah, walaupun ujar ulun karena kada hari Ahad, nang kita utamakan dahulu santri-santri kita lawan guru-gurunya, itu nang utama. Cuma untuk jamaah nang mana kawa hadir, silahkan. Mudah-mudahan kena jadi, pian tunggu aja. Ini sekadar mukaddimah aja dahulu nih, kabar gembira. Ulun sudah mendapatkan jua. Jadi mungkin nih Habib Usman nih senang lawan kita, kaya itu tu lah, kita tarus membacaakan karena mulai guru bahari nih sampai kita menyambungakan, bilanya tamat bebulik pulang, tamat bebulik. Nah, jadi senang tadi Habib Usman diutus sidin zuriat-zuriat sidin. Jadi dahulu pernah zuriat sidin jua nang lalakian, buyut sidin jua nang lalakian, Habib Ahmad ngarannya bin Yahya, nyepamnya bin Yahya. Itu langsung maijazahakan cuma lawan ulun aja. Sidin kada hakun di majelis, jadi di rumah aja lawan ulun maijazahakan. Ada nang ini, nang bibinian, jadi kawa langsung pulang nah lawan pian barataan kena, insya Allah. Walaupun ulun sabarnya pamulaan maambil ijazah ini kan kita lawan guru sudah nih. Guru itu, guru di Sakumpul itu sidin maambil daripada salah satu guru sidin, yaitu Habib Ali Kuitang. Jadi guru masih anum. Habib Ali Kuitang itu sudah tuha banar. Nah, Habib Ali Kuitang itu waktu masih anum pulang itu sampat batamu lawan Said Usman Betawi. Walaupun mungkin Said Usman sudah tuha pulang, jadi sanadnya kada panjang. Jadi guru maambil daripada Habib Ali Kuitang, Habib Ali Kuitang langsung maambil dari pengarang Habib Usman Betawi. Jadi parak kadang kaya itu. Ada nang ini tadi Habib Usman baisian anak, anak ka cucu, cucu ka buyut, kena buyut hanyar ka kita pulang, jadi tajauh anunya. Nah, cuma kena insya Allah ulun kada hafal jua ngaran-ngarannya, kena mudah-mudahan kena dipadahkan ngaran sidin siapa, sidin maambil daripada abah, abah sidin maambil dari kai, nah kai maambil daripada datu sidin Habib Usman Betawi. Kalau di dalam manakib Datu Kalampayan itu mama, kalau kada salah ingat ulun tu lah, mama daripada Habib Usman Betawi. Jadi ini tibak di mama, lain amun di abah, abah tadi kan bin Yahya sudah. Nah, mama sidin itu zuriat daripada Syekh Abdurrahman Misri. Jadi mama sidin itu amun kada anak, cucu daripada Abdurrahman Misri. Abdurrahman Misri itu kawan oleh Datu Kalampayan. Nah, kaya itu. Karena Datu Kalampayan itu bulik dari Mekah ke Indonesia itu baampat. Jadi pertama Datu Kalampayan, kemudian nang kedua Syekh Abdul Samad Palembang, nang ketiga Syekh Abdul Wahab Bugis, nah kemudian nang keempat Syekh Abdurrahman Misri. Nah, Abdurrahman Misri ini tinggal di Jakarta. Adapun Syekh Abdul Samad Palembang itu di Sumatera, ya kalulah, Syekh Abdul Wahab Bugis itu di Sulawesi. Dan walaupun pakainya kisahnya pindah jua ka apa ngarannya, pindah ke Martapura jua. Nah, Datu Kalampayan di Kalimantan. Jadi model tiga empat buah pulau di Indonesia nah. Jadi Pulau Jawa, Pulau Sumatera, Pulau apa lagi, Kalimantan, Pulau Sulawesi. Nah, kita, ya kita doakan tadi lah, mudah-mudahan kita bertamuan. Jadi berkatnya semakin kuat kita nih. Nah. Syarifah Sukainah binti Husain bin Agil bin Mufti Usman Betawi. Lawan anak sidin, kalau anak daripada nang ini sudah biasa jua datang, ulun beberapa kali batamuan. Ngaran sidin, anak sidin, insyaallah anak sidin datang jua, nang lalakian, ngaran sidin Habib Ali Zainal Abidin bin Yahya. Nah, itu ulun beberapa kali jua sudah batamuan. Ketua Rabithah Bubuhan Habaib di Jakarta. Ulun biasa ke kantor sidin bailang, Tanah Abang. Kita mempelajari kisah Nabi Yusuf lah, kita masih sambungan lagi. Jadi kita itu mukaddimah tadi, sekarang kita memasuki kisah sambungan. Ya. Dibacaakan kisah wali-wali Allah, turun rahmat nang banyak. Apalagi dikisahkan Nabi, Nabi tertinggi kalau pada wali. Nah, jadi kita harap ya dengan berkisah ini mudah-mudahan nang pertama turun rahmat Allah nang banyak di majelis kita. Kemudian nang kedua, mudah-mudahan kita dapat ilmu nang bermanfaat daripada kisah itu. Karena kadang-kadang untuk mendapatkan ilmu itu bisa langsung dipadahi nasihat-nasihat, tetapi bisa jua melewati kisah benar aja. Wa fi qasasihim ibratun li ulil albab. Di dalam, li ulil absar, samanya telah di dalam kisah mereka itu terdapat pelajaran bagi orang-orang yang berpikir. Sampai di manakah ulun kada tapi ingat lagi minggu tadi. Sampai dibuat dalam sumur kalau kira-kira lah. Asal usulnya kan iri dengki. Nah, ini kita ulang sedikitnya lah, iri dengki. Nah, ini nang berbahaya banar nah, supaya jangan ada, bersihkan hati kita daripada iri dengki, melihat orang nyaman. Jangan ada dengki, yaitu kada senang, sakit hati kita melihat orang nyaman. Nah, lalu menghendaki supaya nikmat itu hilang. Nah, itu nang terjadi kepada saudara-saudara Nabi Yusuf. Jadi asal usulnya adalah hasad. Nah, apalagi imbah tahu pulang nang ini dapat nikmat nang besar. Nah, yaitu napa tadi, Nabi Yusuf kan tamimpi. Tamimpi melihat bintang, 12 bintang, apa, 11, 11 bintang beserta bulan matahari sujud. Makanya ujar nang abah, "La taqsus ru'yaka ala ikhwatik." Jangan ikam kisahakanlah mimpi ikam ini kepada saudara-saudara ikam. Fayakidu laka kaida. Kaina inya berusaha mencelakaakan ikam. Nah, karena berarti sidin tahu jua sudah melihat sifat-sifat nang kakak-kakaknya. Itu ujar ulama satu pelajaran jua lah nang perlu kita pahami kita. Walau di dalam Al-Quran itu disebutkan di dalam satu ayat, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Dan adapun dengan nikmat Tuhan engkau kepada engkau, maka bicarakanlah. Artinya kita disuruh membicarakan nikmat yang diberikan Allah kepada kita. Tanda, jadi salah satu bentuk syukur, memandir-mandir nikmat, menyebut-nyebut nikmat. Tetapi itu ada batasannya. Nah, ini jua pulang. Jadi kada kawa kita cuma satu ayat saja. Kadang-kadang satu ayat ini perlu digabung dengan ayat nang lain. Pengecualiannya, takhsis ngarannya daripada umum. Nah, di sini nang penting ilmu nang mendalam, kada kawa saputong-saputong ayat bener aja. An itu di antaranya itu nang mentakhsisnya tu ayat nang ini. La taqsus ru'yaka ala ikhwatik, walaupun itu mafhumnya banar haja. Bahwa kadang-kadang nikmat itu kada perlu dikisahakan pulang apabila mengakibatkan kena urang hiri dengki, menimbulakan fitnah. Nah, jadi memang dari satu sisi tadi kita bagus saja amunnya ada dapat nikmat dikisah-kisahkan atau dinampak-nampakakan. Tetapi amun anggaran kena urang hiri dengki, lalu timbul fitnah, timbul masalah nang panjang, sudah sembunyiakan aja, tutupi aja. Nah, kayak itu tuh lah. Baju pina baganti-ganti. Baju baganti-ganti. Bagus kada? Bagus. Bagus. Napa bagusnya? Tuhan banyak memberi baju dipakai barataan. An manyukuri nikmat Allah. Itu termasuk tadi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Tapi amunnya galang banyak banar pang baisian sampai ka pagalangan kaitu nah. Dipakai barataan, kalu pina jadi fitnah, manarik maling, dan maulah pandiran urang macam-macam, bahkan nang hiri dengki kena samakin dengki, kada usah. Kada usah dipakai barataan. Sapalih-palih aja ya kalau lah. Nah, itu banding aja. Jadi ada batasan-batasan, jangan barataan alasan tadi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, itu pang alasan ya. Jadi kupakai barataan amas kok. Berapa totalnya, Bu? Jar urang 7 kilo. Kasihan urang susah melihat ya kalau lah kilip-kilip ini. Saurang sagram aja kada kawa nukar, muka ini 7 kilo dipakai. An maling perampok pun titikan jua liur melihat. Nah, jadi itu tadi ada batasan-batasan tadi. Jadi ada wayahnya kita maamalakan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Tapi ada wayahnya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Inna syaitana lil insani aduwwum mubin. Ada nang mamadahakan tuh itu salah satunya model kaya kasalahannya tuh Nabi Yusuf tuh kada tahan maarit ujar kaya itu nya, maklum kakanakan takisah jua pahabisannya lawan dangsanak-dangsanak dari mimpi tadi tuh. Ulun tuh mimpinya kakanakan ngarannya itu ujar tuh, wallahu a'lam lah. Jadi ada satu kaul ulama kaya itu, itu nang manambah-nambah iri dengkinya tadi. Jadi cuma amunnya bujur kisah itu tadi tah, itulah tadi nang kanapa maka kada seluruh nikmat itu disuruh kisahakan. Jadi kada kawa dipakai ayat wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits tadi tah. Nah, itu nang maulah iri dengki tadi, apalagi nang utama tadi kan melihat abahnya pina sayang banar lawan nang badua nih. Nah, padahal pulang amun diperhatiakan kisahnya kan Rahil ngarannya nih lah, mamanya Nabi Yusuf nih, itu kan meninggal waktu melahirkan ading Nabi Yusuf nang bangaran Bunyamin. Dan sementara nang basapuluh ini, ini ada baisian mama. Nah, ya kalau lah ada baisian mama barataan. Jadi yang badua baading ini sudah pahalusnya, jaka bahasa kita mungkin ini nomor 11 lawan 12 sebenarnya karena ada bibinian saikong kan kaya itu. Lalu kadada baisian mama, inilah nang disayangi, ditambah tadi memang mamanya bini kasayangan daripada Nabi Yakub kan, mulai pamulaan sudah mamilih nang ini. An cuma dihurupi banar aja oleh mintuha, bakadap. Kan kisahnya ingat kalau lah kisah malam-malam itu. Nah, kaya itu jadi nang mamanya memang, dan ulun kisahkan jua sudah, memang mamanya rupa paling bagus, akhlak paling bagus ya kalau lah, dan ini manurun jua nah, manurun jua lawan nang anak ini rupa bagus, akhlak bagus kaya itu, kemudian mamanya meninggal disayang. Cuma inilah tadi akibatnya, efek sampingnya timbul hiri dengki. Nah, dan hiri dengki inilah nang bisa dipengaruhi oleh syaitan, diprovokasi oleh syaitan, lalu timbullah keinginan-keinginan jahat. Makanya kita disuruh dahulu berlindung daripada orang iri dengki itu kepada Allah, yaitu napa? Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu birabbil falaq. Katakan, aku berlindung kepada Tuhan yang menguasai malam. Min syarri ma khalaq, dari kejahatan seluruh makhluk. Wa min syarri ghasiqin idza waqab, dari kejahatan malam apabila telah gelap gulita. Maksudnya bilanya malam sudah kadap, nah, di situlah bergentayangan hantu-hantu, jin-jin dan sebagainya. Itu nomor satu. Jadi kalau tadi min syarri ma khalaq, itu dari seluruh kejahatan, itu umum. Lalu daripada nang umum ini dirinciakan ada tiga nang paling jahat. Pertama, nang bergentayangan di malam hari. Barang haja tu, pocong kah, kuntilanak, napa-apakah lagi ngarannya tu. Nang kedua, wa min syarrin naffasati fil uqad, dari kejahatan penyihir yang meniup pada buhul-buhul tali. Nah, itu kesimpulannya aja tukang sihir. Kada tahu kaya apakah gawitnya. Ya, tadi salah satunya nya ditiupnya tali-tali. Napakah tu membacaakan mantra-mantra gasan mencelakaakan orang. Kemudian nang ketiga, wa min syarri hasidin idza hasad. Kita berlindung jua kepada Allah daripada kejahatan orang yang dengki apabila sudah dengkinya itu kada katahanan lagi. Nah, jadi makanya nang pertama di sini kita jangan dengki, jangan iri dengki. Karena apabila kita iri dengki itu dikumpulakan Allah, disamaakan Allah lawan syaitan, lawan hantu, lawan tukang sihir. Baguslah kita. Kita ini sejajar aja. Pertama hantu, nang kedua tukang sihir, dukun, napa ngarannya, napa dukun jua kalo lah, nang tukang santet macam-macam dah. Dukun jua kalo ngarannya tu lah. Dan lalu nang ketiga orang nang iri dengki. Dan kita berlindung daripada itu. Jangan sampai kita jadi itu. Jadi orang nang iri dengki tadi tu. Napa kajahatannya? Nah, ya contohnya lawan Nabi Yusuf ini nah. Di antaranya baucap tadi, "Uqtulu Yusuf." Bunuh Nabi Yusuf. Dan berusaha orang dengki itu sampai kepada handak membunuh. Dan walaupun kada barataan sampai kaya itu, itu cuma nang paling berat nang kaya itu. Ujar nang saikung, "Uqtulu Yusuf." Bunuhlah Yusuf, ujar nang saikung. An cuma ada nang takurang. Ini kan kisah rapat handak membunuh nih, handak kaya apa supaya jangan lagi abah perhatian kepada nang badua baading tu aja, supaya lawan kita. Nah, lalu nang pertama tadi mausulakan supaya dibunuh. Lalu ada nang kadua, nang kadua ini taringan sedikit. Awitrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Buang jauh-jauh sampai abah kada batamuan lagi, supaya inya sasat, kada kawa bulik lagi. Nah, ini nang kadua. Jadi kalau nang pertama napa? Nang pertama itu, usul nang pertama itu bunuh langsung mati. Ada nang kadua ni kada purun mambunuh, talalu jahat kalau kita mambunuh. Kita buang aja jauh-jauh ke hutanan. Biar haja mun dimakan singa, marga singa nang memakan. Amunnya kalaparan, marga kalaparan, kada kita nang langsung mambunuh, tapatut sedikit, takurang dosanya. Nah, kaya itu. Walaupun ujung-ujungnya mati jua. Nah, cuma ada nang tapatut lagi, ini nang katiga, kita buang aja di sumur nang di pinggir jalan dah. Nya sumurnya kada talalu dalam jua, jadinya kada bataha mati lamas. Itu sabuting. Nah, lalu napa maksudnya kena supaya kalau ada orang musafir lalu, karena di sumur itu persinggahan musafir. Orang nang bepergian tu kena mestinya tahu sudah hafal orang di situ ada sumur di pinggir jalan. Mesti kena orang bilanya lalu singgah di situ maisi banyu. Nah, jaka kaya wayah ini kan di pom nih maisi bensin. Ada orang bahari kada bebensin pang. Jadi singgah di situ. Nah, kena mudahan dapat orang nang musafir ini kena dibawa orang kan kada bataha mati inya, jadi kita kada ada membunuh, selamat aja inya, tetapi kita lawan abah kada ada nang mahalangi lagi. Nah, jadi ini nang pina paling patut. Nah, karena memang takutan jua inya nih kalau pina berdosa, makanya ada sifat-sifat baik tu ada, cuma dipengaruhi, dikalahakan oleh sifat hasad tadi. Nah, jadi makanya bahkan di situ di dalam ayat Al-Quran dah itu di antara kata-katanya adalah ujar mereka, "Uqtulu Yusufa awitrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin." Bunuhlah Yusuf, itu pendapat pertama tadi. Atau buanglah ke suatu tempat nang jauh. Nah, ini pendapat nang kedua. Agar perhatian ayah tertumpah kepada kalian dan setelah itu kalian menjadi orang yang baik. Nah, handak jua kena pokoknya kita buang dahulu jauh-jauh atau kita bunuh, imbah itu kena hanyar kita batobat, hanyar kita jadi urang baik. Nang penting kadada lagi Yusuf nang merebut cinta abah. Nang pantasnya kita jadi urang baik aja, kita anak nabi pang. Nah, jadi ada aja keinginan handak batobat tuh ada, cuma kesalahannya di mana? Di situlah salahnya tadi, karena orang iri dengki ini tertutup daripada kebaikan. Masa kita nih lah berniat membuat dosa kayak itu tuh lah, jangan sampai terjadi, maksudnya itu tah. Kita berniat aku handak kugawi dosa, tapi kayaknya imbah ini aku hanyar betobat. Napakah misalnya tah, itu satu kesalahan besar. Itu kesalahan besar, niat handak manggawi dosanya tuh, betobat tuh jangan manggawi dosa, dosa nang bahari aja tuh nang sudah banyak lah, kasihlah betobat, jangan aku handak manggawi sabuting imbah itu betobat, kena atau kena dua buting hanyar betobat, tiga buting hanyar betobat, itu salah, itu tipuan daripada syaitan banar aja, kayak itulah iblis. Iblis tuh handak berdosa sebanyak-banyaknya, kena aku sebelum mati betobat. Itu kesalahan, karena syarat tobat itu menyesal. Amunnya berniat handak manggawi dosa, dia datang di mana sesalnya? Mencari sesal itu nang ngalih. Nah, jadi makanya kada kayak itu cara orang betobat itu, yaitu lakasi berhenti daripada dosa, lalu menyesal, lalu bercita-cita jangan maulang, jangan bercita-cita mengerjakan, lalu kaina hanyar menyesal. Amunnya menyesalnya ada wayah ini, aturannya kada manggawi lagi. Nah, itulah kesalahan. Nah, cuma tadi untung tadinya banyak orang nih, ada nang tapatut sedikit nih, ada nang lain, walaupun nang lain berdiam aja, bertiga aja nang beulah usul daripada 10, tetapi ketika nang lain berdiam, maka hukumnya sama aja. Jadi ketika dianggap jahat nang 10, maka apa nang bertiga, maka jahatlah ke-10-nya karena nang bertujuh umpatan. Dan kayak itulah nang terjadi tadi itu, ketika diuyuni abah, dirayu abah supaya maizinakan, maka dengan terpaksa, dengan berat. Nah, abah maizinakan. Dan paslah sudah, adapun nang ading nang halus Bunyamin itu masih kakanakan banar lagi, masih bayi lagi, jadi kada kawa dibawa. Nah, lalu paslah tadi sampai ka sudah jauh daripada abah, dipukuli Nabi Yusuf, disariki macam-macam, dan akhirnya ditimbailah ke dalam sumur. Nah, lalu dipacul baju Nabi Yusuf, jadi kada babaju, ditimbai ke dalam sumur itu. Nah, lalu ditangkap seekor anak kambing. Anak kambing ini disumbalih, lalu darahnya dikulayakan ke baju Nabi Yusuf. Buliknya gin malam hari. Waja'u abahum isya'ay yabkun. Lalu mereka datang datang kepada abah. Imbah napa? Imbah malam hari. Kemudian mereka datang kepada ayah mereka pada petang hari sambil menangis. Datangnya malam. Kenapa maka malam? Nah, supaya jangan tapi kalihatan karamputnya. Jadi karena direncanakan sudah, nah. Jadi orang-orang nang jahatnya ahli beulah skenario. Jadi kaina kayak apa caranya? Nah, kita darah bajunya kita kulai lawan darah, darah kambing, lalu kaina kita sambil menangis. Nah, jadi ini harus belajar acting dahulu supaya kita bisa pura-pura menangis. Kan menangis lawan pura-pura menangis lain, ya kalo lah. Nah, walaupun mungkin banyu matanya napakah dianuakan tuh, ya kalo lah, banyu anu lah, batimpungas dahulu misalnya tuh, ya kalo lah, atau anu bawang habang misalnya, atau ubat tetes mata. Anu alasan ngalih kita nang amun kada ahli acting bujur-bujur, nah, amun kada bubuhan pemain sinetron, lah menangis gitu tuh. Jadi makanya nang bagus itu supaya jangan tapi kantara, bagus kita malam-malam aja, kaina kada hanyar kita menangisan. Dan alasan kita jua bahwa kita tuhuk mencari dahulu kada tadapat nih. Nah, jadi sampai taka malam, bah, biasanya nang didapat bajunya nih aja. Nah, maka kayak itulah ketika sudah malam hari, hanyar datang, babaya datang aja langsung menangisan aja, barataan ke 10 menggerung. Tuha-tuha. Nah, sambil bah, anu ading bah dimakan serigala, bah minta maaf banar kayak itu tah. Nah, lalu nah ini bah bajunya, nah ini bajunya penuh dengan darah. Nabi itu salah satu sifat napa nah? Empat macam sifat Nabi nang utama, siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Nah, nang keempat ini nah fatanah, nah napa? Cerdas. Arti cerdas tuh nyaman aja lah dikaramputi. Kada mudah-mudah mangaramputi urang pintar pang, katahuan urang aja. Sasiritan aja tuh tahu sudah karamput. Nah, urang pintar pang. Saurang saharianan mangarang-ngarang nih alasan supaya jangan katahuan. Hanyar bapandir sudah katahuan urang karamputnya. Urang pintar handak dikaramput deh. Ini mesti ada aja kasalahan-kasalahannya bilanya nang bakaramput dan ada nah. Nang kaya itu langsung aja malihat baju tuh. Masa dimakan sarigala bajunya kada rabit sadikit-dikit. Itu cuma nya kaya itulah, nya kada pernah tapikir sampai ka situ tuh. Ini urang nang salah ini kaya itulah tadi tuh. Nah, jadi dari situ aja tuh langsung darahnya pulang di luar bakulai, kada tambus ka dalam. Amunnya darah datang di awak nih babaju, lalu dikarukut datang darah tuh datang di dalam baju, itu di dalam baju nang hibak, di luar tuh tatambusannya banar aja. Salain daripada bajunya barabit-rabit. Kimanya aja paling-paling paculan, ini kimanya bapacul tunggal butingan. Lalu dikulai di luar, bajunya kada rabit-rabit, itu katahuan banar sudah. Kan cuma kaya inilah tadi Nabi Yakub nih. Nang jadi cuma dari situ ada kabar gembiranya bagi sidin bahwa ini kada dibunuh. Nabi Yusuf ini selamat saja orangnya, cuma kaya apa caranya, nah ini nang kada tahu. Nah, jakanya bujuran mati, sadih banar nanti ini tahu ini cuma anak nih, ini iri dengki, kada handak napa ngarannya Nabi Yusuf baparak, handak bamisah banar aja. Nah, cuma jelas karamputnya kalu mati. Nah, itu sabuting. Kan makanya tadi fasabrun jamil. Bal sawwalat lakum anfusukum amran fasabrun jamil. Ujar-ujaran Nabi Yakub nih. Jaka bahasa kita, ikam ini sudah manurutakan nafsu banar aja. Aku kada percaya lawan pandiran ikam. Cuma aku kada handak memperpanjang urusan. Fasabrun jamil, aku handak bersabar aja dengan sabar nang bagus. Sabar nang bagus tuh kaya apa? Sudah ditahannya, disandangnya, kada perlu memperpanjang urusan. Kada perlu bakisah, bapandir, balapor, baapa-apa, sudah ditahani aja. An, jadi badiam aja sudah, imbah itu aja tasarah bubuhan ikam aja, aku berdoa mudahan Yusuf anakku selamat, kaya itu aja lagi tuh, imbah itu kada parduli lagi. Itulah nang dimaksud fasabrun jamil. Wallahul musta'an ala ma tasifun. Isuk harinya nang basapuluh nih mengontrol pulang nah, tulakan pulang maliati, maintai-intai, sudahkah Nabi Yusuf ada nang maambil. Sakalinya pagi itu belum ada nang maambil, masih aja Nabi Yusuf lagi ada. Nah, cuma ketika dari jauh ada rombongan musafir handak singgah di situ, basimpanan aja dahulu nih, liatakan, diintipakan dari jauh. Karena memang kehendaknya itu Nabi Yusuf itu jangan nanti ada nang maambil lalu dibawa ke negeri nang jauh. Dan paslah kaya itu tadi, ketika sudah bamandakan rombongan, ada saikong nang menuju sumur itu, jaka kita basangu imbir, basangu gayung. Nah, lalu maulur imbir, babaya maulur langsung bakuriak. Ada nang marasa manarik pang imbirnya nih. Dilihatnya di dalam ada kakanakan. Nah, lalu bakuriak, "Ya busyra, hadza ghulam." Nah, aku dapat kakanakan. Nah, lalu diangkat. Babaya sudah diangkat, nah lalu datangan nang basapuluh ini pulang. Nah, pura-pura napa? Pura-pura mancari. Nah, ini inya nih, iya nang lari, budak nang lari. Sakalinya kada mangakui adingnya pulang. Dipadahakan ini budak nang lari daripada kami, nah, dan kami tuhuk mencari. Sakalinya di sini kah, nang tacabur ka sumur sakalinya. Jadi ujar urang nang bubuhan musafir itu tadi, bubuhan nang rombongan dagang. Oh, ini budak bubuhan ikam kah? Iih. Tuh, cuma inya nih kada baik, kami kada katuju lawan inya, buktinya malarikan diri tadi nah. Amun ikam handak bawa ha, tukari. Ujar urang hakun murah-murah aja, ayo barang aja, siapa ikam wani aja. Nah, kaya itunya memang nang penting handak supaya bija melarang kalau urang kada manukari, ngalih pulang maurus. Nah, nang penting tadi napa? Nang penting supaya Nabi Yusuf dibawa urang bajauh, kaya itu aja. Nah, jadi kisahnya tuh di dalam satu riwayat itu cuma ditukari urang 20 dirham. Nah, 20 dirham itu urang basapuluh babagi berapa saurang? 2 dirham saurang. Nah, asal ada aja murah banar tuh harganya tuh 2 dirham. Ya ulun kada tahu berapa ya sadirham tuh ya ini. Sekitar 70 ribu lah. 75 ribu lah. Jadi 2 dirham tuh 150 ribu. Jadi kan amun 20 tuh berarti sekitar 3 jutaan lah harganya. 3 juta tuh murah budak. Nah, lalu dibawa urang lah. Sakalinya rombongan ini tujuannya ke Mesir. Antah memang urang Mesir atau inya datang berdagang ke Mesir kaya itu, sakalinya dibawa ke negeri Mesir. Lumayan jauh tadi dari negeri Kanaan ya, ke negeri Mesir. Nah, di daerah model dari Palestina lah, dari Palestina ke Mesir kaya itu tuh lah. Nah, lalu di Mesir dijual lah. Nah, ini tadi pulang budak ini, jadi kada nang handak maingu jua nih, milik bersama aja nah, rombongan, jadi kita jual, duitnya dibagi. Nah, kaya itu lalu dijual pulang. Nah, dijual sampai akhirnya payu seharga, di dalam satu riwayat, artinya macam-macamnya kisah bahari banar nih, riwayatnya macam-macam, cuma salah satunya aja nang nyaman pian maingatakan dah, dijual 20 dinar. Jadi kalau ditukar tadi 20 dirham, dijual 20 dinar. Bedanya dirham lawan dinar, dirham itu duit perak, adapun dinar duit emas. Haraganya lain banar. Sadinar itu labih daripada 2 juta. Nah, kaya itu tuh, 2 juta labih. Nah, kita anggap 2 juta aja tuh lah. Bahkan mungkin bisa mencapai 3 juta wahini lah, nya makin harga emas makin larang, makin larang aja nah. Nah, kita anggap 2 juta aja, maka ketika 20 berarti 40 juta. Nah, tadi jadi coba bayangkan, tukaran 3 juta dijual 40 juta, larang banar kalo lah. Itulah haraganya ketika sudah di Mesir tadi. Nah, dan nang manukari ini, nah, itu gelarnya Al-Aziz. Al-Aziz itu orang besar, orang mulia. Jadi ada nang menyebutkan itu bahasa kita di situ mantri. Nah, mantri daripada satu kerajaan, yaitu Raja Mesir. Jadi Raja Mesir waktu itu ada rajanya, nah, ada mantrinya. Mantri ini orang yang paling dipercaya oleh raja, tangan kanan raja. Nah, dan ini urangnya kada baisian anak, makanya tadi melihat ini pina anak bagus, kakanakan halus, rupanya bagus, nah, maka ditukari, anggap sebagai anak. Nah, lawas sudah kawin, kada baisian anak, jadi handak baisian anak nang cucuk pulang, ini cucuk aja dilihat rupa bagus, cucuk amun jadi anak mantri. Nah, kaya itu. Nah, jadi itulah ini Allah, napa yo? Allah memberikan kasih sayang kepada Nabi Yusuf. Jadi sesudah kasakitan tadi, sesudah dizalim, itu Allah memberi pertolongan, sakalinya jadi anak angkat seorang mantri. Balaluan pakaian mewah aja balaluan, hidup mewah aja balaluan, makanan nyaman aja, nyaman pada di rumah. Nah, kaya itu. Ini pulang satu pelajaran apa nah? Besabar aja dulu amunnya kita disakiti urang tadi tuh, fasabrun jamil. Tadi besabar aja. Insya Allah kena Allah akan memberi jalan keluarnya. Nang penting kita jangan zalim lawan urang, ya kalo lah, nang penting kita jangan zalim. Amun kita dizalimi urang tadi, ayo besabar aja, pasrah aja. Dan bahkan caranya jangan kita melihat kejahatan orang, tetapi ini sekedar ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan kaya itu lah. Jadi jangan si anu jahat lawan aku, jangan. Ini Allah sedang mauji supaya aku sabar. Bila inya sabar tadi, Allah akan meninggiakan derajat kita, Allah akan memuliakan kita mulai di dunia sampai ke akhirat. Nah, apalagi kayaknya kita kawa memaafkan, itu lebih hebat lagi. Jadi kada nang balas dendam tuh, kada. Ini kayaknya nang akan terjadi tuh, salah satu kuncinya, rahasianya kenapa dari budak kan asal dijual jadi budak sampai akhirnya jadi raja lah, jadi orang nang paling mulia. Kenapa? Penyebabnya karena memaafkan kesalahan orang. Nah, memaafkan kesalahan orang-orang nang berbuat zalim. Ma zadallahu abdan bi afwin illa izza, ujar Allah Ta'ala, ujar Rasulullah, tidak menambah-nambah oleh Allah akan seorang hamba dengan memaafkan kesalahan orang lain kecuali ditambah kemuliaan. Ma zadallahu abdan bi afwin illa izza. Jadi kaya itulah kalau kita nih ada melihat orang-orang nang dimuliakan oleh Allah mulai di dunia sampai kaina ke akhirat, itu asal usulnya tuh banyak orang nang zalim lawan sidin itu, lawan orang itu, tetapi selalu memaafkan, kadada mendendam, kadada balas dendam itu kadada. Nah, kaya itu. Lalu ditinggiakan Allah derajatnya. Kaya itulah jua kita. Nah, jadi amunnya kita nih banyak orang nang zalim lawan kita, dari satu sisi tadi sakit, tetapi dari sisi lain ini berarti Allah handak maninggiakan kita. Syaratnya pertama sabar, kemudian nang kedua maafkan kesalahan orang lain, jangan dibalas. Nah, kaya itu, insya Allah. Jadi amun kita melihat wali-wali Allah siapa-siapa, kata masuk guru kita, banyak banar orang nang zalim lawan sidin, manyakiti, tapi sidin kadada mambalas, tapi sidin mamaafakan, maka dimuliakan mulai hidup sampai meninggal sidin mulia. Kaya itulah jua nang lain-lain wali-wali Allah Ta'ala nang kita ziarahi kubur-kuburnya tuh. Kanapa maka sampai kadang-kadang ratusan tahun sudah meninggal, maka demikian mulianya. Oh, berarti walau kita kada tahu, kita kada sajaman lawan Datu Kalampayan, cuma kita tahu tuh Datu Kalampayan kaya itulah orang-orang nang lain, Rasulullah dan seterusnya tuh. Orang-orang nang biasa dizalimi, biasa disakiti, tapi kada pernah membalas dendam. Mereka sabar dan memaafkan. Nah, memaafkannya ini nang penting nih. Karena Nabi Yusuf tuh kaya itu, seluruh saudara-saudara sidin dimaafkan. Hiduplah Nabi Yusuf di Mesir, di sebuah rumah mewah milik Al-Aziz. Ngaran Al-Aziz itu tadi, Al-Aziz itu orang besar, orang mulia, pembesar kerajaan. Nah, ngaran sidin Qitfir di dalam satu riwayat tuh, Qitfir. Beisian bini ngarannya Zulaikha. Nah, ini Zulaikha. Nah, jadi nang laki kada baranakan. Ada nang mamadahakan, wallahu alam, itulah. Karena memang Qitfir ini kada kawa, nah, kada kawa berhubungan dengan bini. Nah, karena sesuatu dan lain hal, kada tahu apakah ngarannya lah. Jadi makanya kisahnya Zulaikha itu walau kawin lawas itu bukan hanya kada hamil, tetapi tetap perawan. Nah, kaya itu kisahnya. Wallahu alam, kada tahu nang kaya itu. Cuma kisahnya kaya itu tadi. Nah, lalu tinggallah, nah, tinggallah di situ, di rumah itu tadi, diharagu, dianggap sebagai anak, bukan sebagai budak. Nah, jadi walaupun bacaannya budak, tetapi diperlakukan kaya anak, anak kesayangan. Nah, kenapa maka sampai disayangi? Selain daripada rupa nang bagus, cuma jangan sampai kita mengutamakan rupa itu. Nang iyanya napa nang? Nang iyanya akhlak nang baik. Nah, itu. Nya kadang-kadang kita melihat aja rupa orang bagus, tapi akhlaknya jahat, kita jadi kada simpati. Ya kalo? Coba kita lihat di sinetron-sinetron tuh, ada ngarannya tokoh antagonis nang jadi penjahat-penjahatnya tuh, ya kalo lah, rupanya bagus-bagus jua, ngarannya kan bintang film, ngarannya kan bintang sinetron, tapi kenapa maka asa muar kita melihat ya, inya kelakuannya kada baik, jahat banar. Nah, adapun kadang-kadang boleh jadi lebih bagus daripada nang tokoh utamanya ini, pemeran utamanya tuh, nang kakari disakiti aja jua, hakun aja jua merasakan. Dan cuma itu tadi tah. Jadi nang bagus tadi, rupa nang bagus itu diimbangi dengan akhlak nang baik. Bahkan kadang-kadang rupanya tuh biasa-biasa aja, sederhana aja. Tetapi ketika akhlak bagus, itu lalu jadi menarik rupa orang itu tadi. Kenapa? Nah, itu ngarannya kecantikan nang datang dari dalam. Nah, itu. Jadi itu nang maulah semakin menarik, padahal biasa-biasa aja. Tapi ketika akhlaknya baik, pandirannya ramah, sopan santun, orangnya murah senyum, ya kalo lah kada panyarikan. Nah, kaya itu balaluan rasa tertarik pang kita balaluan melihat dah. Kadang-kadang tadi ada nang saikung lebih baik rupanya, tapi penyarikan, pemamaian, perangutan. Balaluan asa kada rami lagi. Ya, kita baparak tuh kada takisah lagi kecantikan rupanya tuh, kada tapandang lagi. Nah, jadi Nabi Yusuf tadi kaduduanya sudah rupa bagus, akhlak bagus. Nah, manurun kaya mamanya jua. Inilah nang maulah sayang badudua laki bini tadi, Qitfir lawan nang bini Zulaikha. Nah, tetapi karena permasalahan rumah tangga tadi inilah, akhirnya ketika Nabi Yusuf sudah mulai tumbuh menjadi remaja, nah, di situlah kisahnya Zulaikha itu tergoda, terpesona lawan Nabi Yusuf. Apalagi saurang ini termasuk jarang dibelai. Iya kalo lah, nang laki aur aja biar ada di rumah gin banar, bebaya datang langsung mangaruh aja taguring nih. Nah, jadi kahawayaan ini hanyar malihat siang malam takumpul lawan Nabi Yusuf nang bagus akhlak, bagus rupa ini, akhirnya tergoda. Nah, kaya itu. Nah, lalu pada satu hari mangiau ai lawan Nabi Yusuf, "Yusuf, datangi aku sini, ada parlu." "Ada apa?" jar Nabi Yusuf. Baya masuk kamar sakalinya dikunci. Sunduk balaluan lawangnya. Nah, lalu membawa membawai melakukan perbuatan nang kada baik. Cuma sayang, Nabi Yusuf ini napa dipalihara oleh Allah, jadi kada tercapai keinginannya ini tadi. Jadi dari satu sisi ini menyelamatkan lawan Nabi Yusuf, dari sisi nang lain mengecewakan lawan Zulaikha ini. Nah, Nabi Yusuf kada hakun. Ada patungnya di situ tuh, ada patungnya, menyembahnya kafir nih lagi nah, menyembah patung. Jadi di dalam kamar tuh ada patung. Jadi ditukupi dahulu nih handak pacul baju kisahnya nah, Siti Zulaikha nah. Sebelum memacul baju tadi tercangangi patung, lalu diambil lagi di situ ada kain, ditutupi patung tadi, ditutupi lawan kain supaya jangan melihat supan. Supan saurang handak pacul baju nih kelihatan patung. Jadi ujar Nabi Yusuf, ikam ini lawan patung aja nang kada melihat napa-apa tuh supan. Kaya apa kira-kira aku lawan Allah Ta'ala Tuhanku, nang bujur-bujur maha melihat, maha kuasa. Nah, tentunya aku bukan hanya supan banar aja, aku takutan. Nah, kaya itu tuh, itu orang nang dipalihara oleh Allah Ta'ala. Nah, bahkan jar Nabi Yusuf tuh melihat di situ rupa kaya beikung abah sidin Nabi Yakub, cangang, ciling, sarik. Nah, itulah nang hilang syahwat tuh, kada ada lagi. Walau pemuda tadi melihat bibinian bujang saurang, ya tuh kada tertarik lagi, langsung bukah Nabi Yusuf. Nah, bukah menuju apa? Menuju lawang tadi nang besunduk tadi sudah tak. Nah, cuma pahadangan membuka susunduk lawang ini sampat menyasah nah. Sampat menyasahi. Nah, di situlah nang bebai sudah tabuka lawang, ini sampat menarik baju di belakang, lalu dikarasi oleh Nabi Yusuf, maka rabit baju di belakang. Sakalinya bebai takaluar, nang laki maka datang. Nah, ini kisah nih. Model kaya sinetron kisahnya adalah model kaya diatur oleh sutradara, karena memang sutradaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala nang maatur tah. Fa'alfaya sayyidaha ladal bab. Maka bertemulah mereka dengan majikannya di muka pintu. Nah, itu di dalam Al-Quran dikisahkan kaya itu. Jadi bebaya takaluar tadi langsung nang laki ada di muka pintu, handak masuk ke kamar jua soalnya. Biasanya kada bulik, jaka kita nang siang-siang kaya itu masih di kantor, tahu-tahu bulik, napakah, ada napakah kaganaan nang tatinggal. Nah, handak diambil rupanya di kamar, sakalinya mendapatakan Nabi Yusuf bukah, kada lawas Siti Zulaikha datang di belakang. Nah, lalu langsung aja, nah ini sama takajut nah. Nah, langsung Siti Zulaikha ini nanya orang nang salah inilah nang mencari-cari alasan, nah, supaya membenarkan diri. Nah, lalu langsung aja, oh abahnya, oh kakak sayang, ini nah, Yusuf nih handak berkhianat lawan ulun. Nah, cuma ulun kada hakun, langsung dibalik aja. Nah, kaya ini nih jahatnya orang-orang jahat nah. Orang jahat ini bisa banar membalik perkara, jadi nang baik jadi jahat, nang jahat lalu kelihatan baik. Nah, itulah tadi tah nasib nah. Nasib Nabi Yusuf sudah saurang nang dizalimi, saurang dipadahakan zalim tuh. Ulun nih bini setia, pian tahu aja kalau sudah macam-macam aja kalau lawas banar kita kawin. Nah, ini pang sakalinya nah, nang kita ingu mulai lagi halus, sakalinya handak berkhianat lawan pian. Nah, Nabi Yusuf merasa sidin bujur, lalu menolak, kada jar Nabi Yusuf, ulun kada tahu, dijelasakan lah. Nah, lalu nih bingung nih nang laki nah, siapa jua nang bujur nih. Nah, untung waktu itu kisahnya ada kakanakan bayi di dalam ayunan keluarga daripada nang berdua ini, entah keluarga Siti Zulaikha atau keluarga nang laki. Siti Zulaikha ini ujar nih lah, Siti Zulaikha itu adalah kamanakan daripada Raja Mesir. Jadi kaya itu, ini mantri ini dikawinakan lawan kamanakannya oleh raja. Jadi bakula aja jua nih, papadaan aja. Jadi Raja Mesir itu Ar-Rayyan kalau kada salah lah, Ar-Rayyan bin Al-Walid, mun kada salah ada namanya nyebut Al-Walid bin Ar-Rayyan gitu tuh lah, bisa tabalik nih nang abah lawan nang anak nah. An cuma anggaplah Rayyan bin Al-Walid itu raja. Nah, lalu dangsanak oleh Rayyan ini bibinian, itu beisian anak bibinian pulang yang ngarannya Zulaikha, itu dikawinakan lawan Qitfir tadi, lawan nang menjadi mantri. Nah, untung tadi ada kakanakan. Nah, itu di dalam satu riwayat tuh kakanakan bayi. Nah, itu disebutkan karena bahwa salah satu daripada kakanakan nang bapandir masih belum waktunya bapandir. Nah, jadi nang mungkin hanya beberapa bulan nang seharusnya ada bapandir lagi masih di dalam ayunan. Nah, lalu itulah nang baucap sakalinya basuara dari dalam ayunan. Wahai mantri, wahai Al-Aziz, liati Apabila bajunya Nabi Yusuf itu rabitnya di muka, berarti memang Yusuf nang berkhianat. Inya nang handak memperkosa Siti Zulaikha. Tetapi Siti Zulaikha menolak. Nah, sampai bajunya rabit di muka. Tetapi kalau rabit di belakang, berarti Siti Zulaikha nang berkhianat, karena berarti Nabi Yusuf handak bukah, tapi dipingkuti di baju. Kaya itu. Pariksa ai, sakalinya rabit di belakang. Nah, kaya itu tadi. Jadi tahu nang laki ini bahwa nang salah siapa? Nang salah Siti Zulaikha. Buktinya rabit di belakang. Nah, cuman apa? Kada kawa jua pang menyalahakan 100% Siti Zulaikha. Ini maklum nang laki nih. Nah, nyata. Napa? Artinya salah memang salah. Cuma dari satu sisi kan amunnya diperbesar masalah ini, kena aib saurang takaluar jua pulang. Kanapa gerang maka sampai Siti Zulaikha itu tergoda lawan ini? Nang pertama saurang kada tapi kawa mangumpuli bini jua. Nah, tadi tah, kena takisah nih, aib saurang nih. Nah, kemudian pulang memang Nabi Yusuf ini rupanya dasar bagus. Siapa bibinian nang tahan? Kaya itu tuh, amunnya nang kada kuat banar nih kada tahan. Nah, itu jadi kaya apa nang bagus? Nang bagus, lalu sidin baucap, "Yusufu a'rid an hadza." Wahai Yusuf, jangan dikikisahakan inilah, besusunyi aja. Kita tutup masalah ini sampai di sini. Nah, jangan sampai tahabar keluar. Nah, kayaknya ini akan jadi viral. Apalagi kayaknya sampai masuk di Facebook, di Twitter, di WA. Jangan sampai kisah ini dimasukakan. Ini jaka wayah ini nih. Apalagi masuk YouTube. Yusufu a'rid an hadza. Wahai Yusuf, berpalinglah daripada ini. Jangan dikisahkan lagi. Kisah berhenti sampai di sini. Anggap kadada. Wastaghfiri li dzambik, dan ikam, wahai Zulaikha, minta ampun. Nah, jadinya, jadi tatap tuh tahu bahwa ada Tuhan tuh. Cuma bedanya napa garang? Orang-orang kafir itu bukan berarti mamadahakan Allah kadada. Inya percaya Allah ada, cuma disekutukannya dengan tuhan-tuhan nang lain. Itu aja bedanya antara kita orang Islam nih lawan agama nang lain, walau agama bahari penyembah berhala. Itu tatap mengakui adanya Allah. Kan cuma inya kada kawa Allah saurangan aja, mesti ditambahi lawan nang lain, ditambahi patung-patung, ditambahi Tuhan beranak, Tuhan bacucu, Tuhan babini, dan sebagainya. Tuh punya Tuhan tuh kada saikung, inya punya saurangan kahawaian anggapannya kaya itu. Jadi parlu banar itu. Jadi walau inya penyembah patung, tapi inya tahu ada Allah. Jadi wastaghfiri li dzambik, artinya minta ampunlah ikam lawan Allah, lawan Tuhan. Yang daripada dosa ikam jangan diulang lagi. Kan itu keputusan daripada nang laki tadi, jadi dianggap selesai. Kan cuma nang kaya inilah tadi itu napa ngarannya? Kaya inilah nang ngaran bangkai, ujar urang bahari tah, itu kada kawa ditutup-tutupi, pasti kaciuman. Nah, kaya itulah tadi tu napa? Akhirnya takisah jua saurang, kadang-kadang nang bakisah nah inya nang ngaran karindangan tadi tah taucap ka kari mamandir Yusuf tu ja. Jadi akhirnya tersebar berita bahwasanya bininya Al-Aziz itu jatuh cinta kepada budaknya sendiri. Nah, kaya itu aja. Buktinya tadi inya kada kawa menutup-nutupi lagi nih, kakari takisah aja walau sudah dipisah, walau kada boleh berhubungan lagi. Nah, itulah tadi nang, nah ini pulang nah bilanya sudah mulai tahabar, ngalih banar manahan berita gosip ini nih, lalu tersebar khususnya di kalangan lalakian kah bibinian kaya di kalangan lalakian kalo lah. Nya lalakian kalo nang kada panahanan banar nih mamandir. Sambil manyayur, lalakian manyambang tukang sayur, bahannya kalo lah. Manjaga iwak, dudukan di palatar nih manyambang tukang iwak. Sambil bakukutuan, kaya itu lalakian tuh bahannya kan. Tapandir nang saikung lalu tahabar, "Ui, bujuran kah kaya itu?" Nah, lalu Siti Zulaikha ni panas jua nah dipandir urang macam-macam, kada nyaman jua ujar nih, lalu handak manyalamatakan diri nih, paling kada mangurangi lah aib saurang nih. Lalu bini-bini pembesar-pembesar di kerajaan itu tadi, nang bini-bini mantri, bini-bini pegawai di kerajaan nah, nang biasa umpat mamandir kan ada lingkungannya nah, sudah lingkungan situ nang manyambati, lalu diundang. Diundang. Dan acaranya napa? Bahasa kita ini acaranya mamancuk, ngerujak. Nah, kaya itu. Jadi ayolah sore-sore kena kita lah ke rumah mamancuk, aku banyak nukar buah, macam-macam buah. Nah, jadi takumpulan lah, jadi ada mijanya kaya itu sebelah menyubalah, lalu diandaki buah, diandaki pisau sabuting saurang. Nah, dan Nabi Yusuf itu singhaja dipakaiani dengan sebaik-baik pakaian, dihiasi dengan sebaik-baik perhiasan. Nah, model kaya pangantin nang handak ka palaminan, pahabisan aksi sudah, pahabisan gagah. Nah, lalu ketika sudah dipersilahkan mulai mengupas buah, nah pada saat itulah dipersilahkan, disuruh Nabi Yusuf untuk bajalan di tengah-tengah nang di sala-sala dua meja ni kan, meja berhadapan-hadapan. Nah, lalu disuruh nah Nabi Yusuf bajalan di tengah-tengah, masuk dari sini, keluar jalan situ, lalu benar aja, cuma bajalan pelan-pelan. Nah, kaya jalannya pangantin lah, nah bajalan. Nang ini dasar takjub melihat, kada biasa melihat rupa bagus kaya itu. Ya nang satangah kaelokan, ujar Nabi kita dah, aku lihat faiza apa faiza lahu syatrul hasan. Ternyata Nabi Yusuf itu memiliki setengah kaelokan. Jadi amun nang kita melihat di wayah ini tadi bintang-bintang sinetron nang langkar-langkar itu, bintang film kumpulakan aja saduniaan, nah itu saparuhnya gasan Nabi Yusuf, saparuh babagi-bagi saduniaan. Itulah tadi kadada nang kada terpesona, saking terpesonanya sampai kada sadar tahiris tangan barataan dan kada merasa sakit tak, jaka kada sudah liwat hanyar sadar badarahan tangan. Faqatta'na aydiyahunna. Nah, lalu imbah itu lakas ai badadas nih mencariakan apa ngarannya jaka kita nih. Ayo mana Handiplas, Handiplas. Ubat habang, ubat habang ya. Kada tahu bahari napakah tak. Walhasil diubati lah tadi tak hanyar. Nah, ujar Siti Zulaikha, sadarlah ikam. Nih, ini nang aku nih mengaku aja, aku nih jatuh cinta karindangan. Nah, tetapi amun bubuhan ikam pang melihat terpesona jua kalau apalagi aku nang seumur hidup takumpul artinya saling lawasan ini. Nah, jadi kada usah lagi lah dipandir-pandir aku kaya itu, ikam gin mangaku jua. Nah, lalu tatap ai ngaran sibuk nih, tetaplah dasar artinya. Ya walaupun mungkin lebih positif daripada nang tadi, cuma habar ini kada kawa dihantiakan. Jadi berita ini viral pulang, bertambah-tambah lagi galunya. Artinya walaupun mungkin lebih membela, wah ini tuh cucuk aja amun Siti Zulaikha jatuh cinta dasar luar biasa orangnya. Ini makin penasaran aja pulang manusia nih. Nah, kaya itu tadi jadi malah makin orang penasaran. Di situlah akhirnya, nah raja apa ngarannya Al Aziz tadi Qitfir itu berpikir, amun nang kaya ini caranya supaya jangan jadi fitnah lagi merusak citra aku, aku handak kupenjaraakan aja Yusuf. Nah, kaya itu. Alasannya nang pertama supaya jangan merusak citra keluarga, artinya dasar Yusuf nang jahat. Nah, ini nang pernah menggoda biniku. Kaya itu sabuting itu tujuannya. Jadi memang jahat pulang ini nah. Kemudian nang kedua tentunya supaya nang bini jangan batamuan lagi lawan Nabi Yusuf gitu. Jadi lebih aman. Ini handak mereda benar aja nih, handak meredam supaya habar ini jangan anu lagi. Jadi memang kisahnya itu aja nang diketahui nih bahwa Siti Zulaikha ada baisian budak, ternyata budaknya ini berusaha atau raja, apa menteri baisian budak, budak malah berusaha untuk menggoda bininya. Nah, lalu sekarang budak itu dipenjarakan, selesai sudah, jangan diperpanjang lagi masalah. Nah, kaya itu. Nah, maka masuk penjara lah Nabi Yusuf dengan zalim. Nah, cuman apa yang penting di sini pulang tuh kaya itulah kena kisah secara umum tuh hidup penuh dengan cobaan. Nah, ini kan kisah kezaliman-kezaliman aja nih lah, seorang kada tasalah dipenjarakan orang itu, itu ngarannya hidup penuh dengan cobaan tadi tuh, ujian dari Allah. Sabuting aja tuh yang paling penting napa? Sabar. Nah, sabar. Jadi Nabi Yusuf termasuk orang nang sabar. Jadi sudah disakiti oleh kalau apa ngarannya, disakiti oleh dangsanak ya kalau lah, sampai dibuang ke sumur, diulah jadi budak, dijual, dan dua kali dijual ya kalau lah, dangsanak menjual, bubuhan nang musafir ini menjual pulang. Dan pamulaannya sampat nyaman satumat, dan sakalinya timbul fitnah pulang. Akhirnya bahkan berujung dengan masuk penjara. Nah, tetapi dari sisi nang lain, nah ini nih lah, yaitu beliau mendapatkan pangkat menjadi nabi. Beliau mendapat wahyu daripada Allah. Beliau mendapat ilmu langsung dari Allah. Itu bedanya lah, bedanya antara nabi dan ulama. Nabi itu kada perlu mengaji, nabi itu kada perlu belajar, langsung Allah nang memberikan ilmu. Makanya kata-katanya itu nabi. Nabi itu, arti nabi itu dari kata-kata naba'a, itu diberitahu, diberi ilmu oleh Allah langsung. Adapun alim, walau orang mengetahui jua, cuma itu hasil daripada belajar. Jadi maksudnya menjadi nabi kita kada kawa, aku kada hendak mengaji, kalu-kalu kena Allah langsung aja melajari. Itu habis sudah zaman itu sampai Rasulullah. Zaman nabi kita, nabi kita mengaji ke mana? Kadada mengaji, dilajari oleh Allah. Itu ngarannya nabi tadi, nabi orang yang diberitahu. Naba'a itu arti nubuah, itu pemberitahuan. Orang diberitahu oleh Allah. Nah, itulah nabi. Jadi Nabi Yusuf kadada mengaji ke mana-mana, tapisah dari abah. Yang mungkin lagi sampat lagi halus, sampat dilajari abah lah. Cuma nang iyanya tadi sekali lagi, nabi itu bukan daripada hasil belajar, tetapi Allah nang memberikan ilmu kepada mereka. Macam-macam ilmu pulang. Nang kada mungkin orang mendapatkan itu tanpa harus belajar, tetapi Allah langsung melajari. Nah, jadi kaya itulah Nabi Yusuf tadi. Jadi salah satunya tadi dengan ilmu itulah lalu sidin sabar menghadapi segala macam godaan dan segala macam cobaan, yaitu segala macam musibah nang berat-berat. Di dalam penjara. Nah, sidin nang pertama tadi sabar menerima kesakitan. Nah, dan di dalam penjara digunaakan sidin untuk berdakwah. Nah, ini jadi di penjara itu karena sidin melajari urang, membimbing urang, membawai urang untuk beriman, kaya itu selain berbuat baik. Jadi kesimpulannya sidin itu dikenal lah di penjara sebagai urang baik, urang nang katuju menolong, urang nang sering memberi nasihat. Nah, jadi berataan urang sayang urang nang di penjara. Nah, sayang kaya itulah tadi, urang baik di mana pun inya akan nyaman aja hidup. Walau di dalam penjara sekalipun, karena selama kita baik maka kita akan nyaman aja. Ya walaupun tadi tersakiti, tetapi ketika kita baik maka kita akan nyaman hidup. Jadi nang penting tadi kita baik-baiklah hidup kita. Insya Allah di mana pun berada nyaman aja, urang katuju aja. Nang jadi kita bermasalah itu ketika kita sendiri nang kada baik, ya kalo lah, lalu di sini kada nyaman, di sini kada cocok, di sini kada anunya, saurang jua pang. Coba pang diperbaiki diri kita. Sampai pada satu hari ada masuk dua orang tahanan, dua orang narapidana. Nang dua orang ini berasal dari istana raja. Jadi pegawai di kerajaan, pegawai istana, tiba-tiba aja dimasukakan ke penjara dua orang. Nang saikung tugasnya maulahakan minuman raja. Jadi minumannya kada nang minuman biasa, ya segala macam minuman, termasuk minum minuman keras. Jadi raja itu zaman minum minuman keras, jadi kamarnya inya, oh, raja handak kopi inya, handak macam-macam inya, kaya itu. Jadi walhasil ini tukang ulahakan minuman. Adapun nang saikung tukang ulahakan makanan, roti, nah, dan segala macam nang lain-lainnya. Jadi untuk bahasa kita tukang pamasak lawan iwaknya, lawan sayurnya saikung, tukang ulahakan minuman saikung. Jadi ini dua nang sangat penting sabujurannya bagi raja nih. Kanapa maka dipanjaraakan? Nah, ada nang menyebutkan bahwa di antara nang tukang surungi makan lawan raja ada nang bermaksud jahat, yaitu handak meracun lawan raja. Kan mun handak meracun, amun kada di makanan, di minuman. Nah, lalu ini raja itu ada informasi, entah dari mana nih ada mata-matanya, nah, bahwa ada di antara pegawai raja ini nang berusaha untuk meracun raja, entah siapa nang menyuruhnya. Munnya urang sarik lawan raja itu tadi upahannya itu pang, upah ganal-ganal nang tukang ulahakan minuman atau upah ganal-ganal nang tukang pemasak. Jadi ini hati-hati jua nih, bisa berbahaya nang parak ini, bisa, nah, ketika ada urang sarik diupah urang, maka ganal banar upahnya, misal 100 juta misalnya aja tuh. Kada biasa melihat duit sajuta aja ngalih, dapat 100 juta bisa kada tahan dah, bisa hakun. Nah, kaya itulah. Cuma ketika raja ini belum pasti lagi siapa, maka ujar raja, tangkap aja sudah badudua, kurung aja sudah badudua, sambil kena kita teliti. Nang nyata aku aman dahulu. Nah, kaya itu. Lalu nang badua ini dikirim ke penjara. Ketika sampai di penjara, nah, itu di antara kesan pertama mereka, ternyata di penjara ini ada orang nang bagus rupa, bagus apa ngarannya tadi, bagus akhlak, dan disayangi oleh, dimuliakan oleh barataan penghuni penjara. Nah, barataan menghormati. Nah, apalagi mereka tahu ini, napa ngarannya, keturunan daripada Nabi. Nah, keistimewaan Nabi Yusuf itulah itu, makanya Nabi Yusuf itu termasuk semulia-mulia makhluk Allah. Kenapa? Karena sidin nabi, Abah sidin Nabi, kai sidin Nabi, datu sidin Nabi. Nah, itu nah jadi kisah paling hebat manusia Nabi Yusuf. Nabi Yusuf bin Yakub, Yakub bin Ishak, Ishak bin Ibrahim. Nah, ya tahu dibalik Nabi Ibrahim beisian anak Nabi Ishak, Nabi Ishak beisian anak Nabi Yakub, Nabi Yakub beisian anak Nabi Yusuf. Nah, jadi sampai mulai datu sampai ka buyut ngarannya Nabi itu adalah Nabi Yusuf alaihissalam. Salah satunya mereka ketahui bahwa Nabi Yusuf itu ahli tafsir mimpi. Nah, jadi ini banyak kisah mimpi. Dahulu Nabi Yusuf mulai lagi halus, ya kalau lah, tamimpi. Nah, sekarang Nabi Yusuf sudah diangkat menjadi nabi, tapi dalam penjara sidin pun di antaranya dilajari Allah ilmu tafsir mimpi. Nah, jadi orang-orang penjara itu bilanya ada mimpi-mimpi nang aneh-aneh, napakah nang bingung, betakun lawan Nabi Yusuf, padahakan oleh Nabi Yusuf tafsirnya. Nah, lalu nang badua ini pun bapadah jua, maka itu kita takuni aja Nabi Yusuf nih, aku ada tamimpi, ujar nang saikung. Nah, lalu didatangi. Lalu nang saikung bapadah, "Wahai Yusuf, kami ini ada tamimpi handak betakun." Ujar Nabi Yusuf, "Silahkan." Nah, napa mimpi ikam? Ujar nang saikung, "Aku tamimpi mamarah anggur diulah jadi khamar, lalu aku persembahkan ke hadapan raja, manyurungi." Karena memang gawiannya saban hari kaya itu. Ada nang saikung, "Aku tamimpi membawa makanan roti, ku andak di atas kapala." Menjunjung roti nih, wadah makanannya nah, cipirnya nah. Tiba-tiba aja sebelum sampai ke hadapan raja, sakalinya burung ada memakani, hinggap burung dimakaninya roti tadi. Ujar nang saikung, "Nah, napa tafsirnya?" Ujar Nabi Yusuf, "Hadangi dulu, insya Allah kena aku satumat lagi kena memadahkan tafsirnya. Artinya imbah tuntung kena kita makanan, satumat lagi makanan, kena tuntung makan kena aku padahakan." Nah, lalu sambil-sambil mahadang-hadang makanan tadi, di situlah Nabi Yusuf digunakan kesempatan untuk berdakwah, dibawai beriman, menyembah Allah. Dan itu memang dakwah nabi-nabi nang paling penting lah, napa garang seluruh nabi-nabi, seluruh nabi-nabi. Dan seharusnya kaya itulah jua ulama-ulama nang mawaris nabi, dakwah nang paling penting itu membawai orang untuk mentauhidkan Allah. Itu aja nang iyanya, membawai orang untuk mentauhidkan Allah. Arti mentauhidkan Allah yaitu mengesahkan Allah, membaca la ilaha illallah. Itu nang paling penting tuh, kadada Tuhan lain pada Allah, itu aja. Nah, jadi bila ini sudah manusia ini hakun membaca la ilaha illallah, selesai tugas nang paling penting. Lain daripada itu tatambahannya banar aja, pokok dasar nang paling utama yaitu pengakuan kadada Tuhan lain daripada Allah, atau Tuhan tuh saikung aja Allah, lain pada Allah barataan hamba, barataan makhluk. Itu aja nang paling penting, dan alhamdulillah kita barataan sudah, ya kalau lah. Jangan ada lagi Allah Tuhan, kena misal patung Tuhan jua, Allah Tuhan matahari Tuhan jua, Allah Tuhan bulan Tuhan jua, atau napa lagi, Allah Tuhan pohon Tuhan jua. Jangan ada tatambahannya Allah Tuhan nang lain kada. Nah, kaya itu aja sudah, sepenting itu arti la ilaha illallah. Dan insya Allah kalau sudah la ilaha illallah, nang lain-lain itu mairingi banar aja. Seandainya kita banyak terjadi pelanggaran, banyak kada tagawi suruhan, banyak talanggar larangan, itu lebih mudah bagi Rasulullah untuk napa? Untuk memberi syafaat. Lebih mudah bagi Allah untuk mengampuni. Tetapi syaratnya sabuting, la ilaha illallah jangan dilapas-lapas. Adapun ketika la ilaha illallah itu kada bujur, kada kawa, masih disekutukan dengan yang lain, itulah maka sia-sialah sebaik apapun diri kita. Nah, itu artinya innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak akan mengampuni sabuting aja, ay yushraka bih. Nang kada diampuni Allah yaitu menyekutukan Allah, memadahkan tadi Allah Tuhan, nang lain ada jua Tuhan, siapa-siapakah, apa-apakah. Wa yaghfiru ma duna dzalika. Adapun lain daripada itu gampang bagi Allah mengampuni. Nah, kaya itu. Nah, cuma penting kanapa zamannya kita mun kaya itu bebas saja lah kita maksiat-maksiat macam-macam atau kada usah sambahyang. Hati-hati meninggalakan perintah, kemudian melanggar larangan Allah, membiasakan mengerjakan dosa besar, itulah penyebab utama la ilaha illallah itu dicabut Allah sebelum mati. Nauzubillah. Nah, Jadi kita ini permasalahannya apa? Kita kada kawa meyakini bahwa la ilaha illallah kita ini sampai ke mati, itu aja dah. Makanya jaga, salah satu menjaganya kayak apa? Rajin-rajin beribadat, itu menguatakan la ilaha illallah kita, itu nang pertama. Kemudian semakin banyak ibadah semakin tinggi derajat kita. Walaupun orang tadi maksiat lalu kada beribadat, tapi la ilaha illallah kada lapas, masuk surga jua, tapi surganya rendah. Lain lawan orang nang kada ada maksiat lalu rajin beribadat, masuk surga, surganya tinggi. Kita hakun nang rendah, hakun nang tinggi kah? Nah, itu jua pulang alasannya tuh, selain daripada ibadah tadi dan menjauhi maksiat, itulah penyebab la ilaha illallah kada dicabut. Kan jadi kayak itulah dakwah Nabi Yusuf tadi nang utama. Jadi kada ada menyuruh orang macam-macam tuh, kaina aja bedudi dulu, menyuruh orang sambahyang, menyuruh puasa, menyuruh zakat dan lain-lain, kaina dulu. Nang penting menyuruh orang mentauhidkan Allah. Itulah nang utama dilajarakan oleh Nabi Yusuf di dalam penjara. Nah, jadi ini supaya kita pahami jua tuh, nang penting banar tadi napa? Nang penting banar adalah mentauhidkan Allah. Nah, lalu ketika sudah sampai waktunya tadi tuntung makan lah bahasa kita tuh, maka ujar Nabi Yusuf, menurut ilmu nang aku ketahui, ini tafsir mimpi bubuhan ikam berdua nah. Salah satu daripada kalian berdua, kada dipadahakan siapa-siapa nah. Pokoknya kena salah satu daripada kalian berdua itu akan dikembalikan pulang ke istana, dan tugasnya kena memberi, maurus minuman raja. Jadi kena dilapas kena ikam dari penjara ini nah, dan disuruh untuk menyiapakan minuman raja. Cuma dari sini aja kira-kira tahu sudah nang mana yo kira-kira, Pak. Dasar nang tukang minuman jua ya kalo. Adapun nang saikung, maksudnya kada menyambat jua siapa-siapa nih, cuma kena paham aja tah. Nang saikung ini cagarnya dihukum bunuh, disalib, dan kaina kapalanya dipatuki oleh burung. Walaupun Nabi Yusuf kada menyambat siapa nang katakutanan nah. Nang tukang ruti katakutanan mesti aku nih. Dan boleh jadi memang raja itu menemukan sudah daripada bukti-bukti, anggaplah dicari di kamarnya dan sebagainya, didapatakan botol racun itu sudah tuh. Allahu a'lam lah, kada tahu persisnya. Tetapi memang kenyataannya kayak itu. Bahkan ada nang menyebutkan sebenarnya si tukang roti ini memang orang jahat. Itu tuh lah buktinya tadi, memang inya kena nang terbukti nang dasar nang dibunuh oleh raja, nang disalib oleh raja. Ada di antara kejahatannya, nah ini pula nih, kejahatannya sebenarnya inya kada percaya lawan Nabi Yusuf. Bahkan inya bermaksud maulu-ulu banar aja lawan Nabi Yusuf. Artinya napa? Inya kadada tamimpi napa-apa. Cuma inya mimpinya tuh dikarang-karangnya banar aja. Jadinya kadada, cuma gegawian kayak apa am aku nih handak baulah jua, handak betakon, padahal ini kadada mimpi apa-apa. Lalu inya baulah mimpi, baulah kisah saurang. Jadi aku jua nyata mimpi membawa roti diipir kayak itu handak maatari raja, sakalinya dimakan burung. Diulah supaya ngalih kisahnya nah. Kan ada nang tadi aku memeras anggur lalu diulah jadi minuman, kemudian kujurung lawan raja, itu pas kayak gawian sehari-hari. Adapun jaka inya tadi sehari-hari ya diulah roti lalu memasak lalu kuatar ke anu raja, kan itu biasa kayaknya mimpi kita kalau kan rancakan itu jua. Amun pian mimpi bahuma rasa bahuma, banu mimpi badagang rasa badagang ya kalau lah. Amun nang guru nih tamimpi maajar biasa aja sudah. Jarang-jarang guru tamimpi bahuma. Atau pian misalnya gawian bahuma tamimpi membuka majelis taklim. Kan aneh kayak itu tuh ya kalau lah, biasa mesti gawian kita jua ya kalau lah, kan baik gawian biasa sehari-hari atau gawian di rumah, tamimpi bemasak, tamimpi betetapas ya kalau lah, tamimpi menyariki laki bahanu. Nya waktu bangun gitu jua katuju bemamai. Jadi dia katakutanan tadi baucap, aku aja sabujurnya karamput aja tuh kadada, mangakunya sudah katakutanan tah. Sabujurnya aku kadada tamimpi aja apa itu tadi, mimpi karamputku banar, karang-karanganku banar aja. Napa ujar Nabi Yusuf, "Qudiyal ladzi fihi tastaftiyan." Ditakdirkan Allah, dijadikan oleh Allah apa nang kalian minta fatwa kepada aku. Artinya, nah di sini hati-hati jua pulang. Amunnya sudah di, walau kita mengarang-ngarang, tetapi kan itu ada di dalam pikiran kita, ada di dalam khayalan kita ngarannya tah. Lalu kita minta tafsirakan, lalu ditafsirakan, itu bisa sapan jadi tatap terjadi walau kadada di dalam mimpi. Jadi makanya jangan main-main dengan mimpi kita walau dikarang-karang. Karena bila sudah ditafsirakan orang jadi, karena mimpi nang sabujurannya pun terjadi jua lah. Kadada kalau cuma ada di dalam otak banar aja, itulah nang diterjemahkan. Jadi ketika kita bangun lalu makhayal, lalu datang kepada tafsir mimpi, lalu ditafsirakan, hati-hati bisa jadi, walaupun kada mutlak pang, cuma bisa terjadi contohnya ini tadi. Nah, dan kada lawas imbah itu memang datanglah utusan raja maambil nang tukang roti, lalu dibunuh, dihukum bunuh karena terbukti ini nang bersalah, nang berusaha untuk membunuh raja, hendak meracun raja. Nah, lalu disalib urang dan memang kepalanya tadi sampai buruk tuh, ada kena burung apa ngarannya, burung bangkai kah ngarannya, nang memakan bangkai manusia tuh, maka seluruh bangkai binatang. Nah, dan itu dimakan sampai utaknya dimakan oleh burung tadi tuh, artinya diliatakan orang sampai buruk karena kaya itulah kejahatannya. Nah, adapun nang ini, nang saikung ini, ketika Nabi Yusuf tahu orang ini nang cagar lapas, maka dipandiri oleh Nabi Yusuf. Ujar Nabi Yusuf, "Padahakanlah kena lawan raja. Nah, ikam kena ada kesempatan bahwa aku ini dipenjara karena dizalimi orang. Padahakan, nah, sampaiakannya nah." Walaupun ininya kada tahu raja nah. Ini kan gawian perdana menteri nih, gawian nah, padahakan nah. Aku ini sebenarnya difitnah dan perdana menteri tahu bahwa kada aku nang salah. Nah, cuma demi menjaga keutuhan keluarga, ketenangan, nama baik dan sebagainya, aku nang jadi korban, padahakan kena lawan raja. Nah, lalu keluar orang ini, sakalinya imbah keluar napa? Langsung diperintah raja, ikam tugas ini, ini kembali kepada kaya asal pulang. Lalu sibuk maurus sehingga kada ingat lagi lawan pasan Nabi Yusuf, talalu asik. Kada ingatnya sampai berapa tahun? Sampai 7 tahun. Kada kaganangan lagi. Siapa nang maulah lupa? Pada hakikatnya Allah. Tatapi kada boleh bila nang kada baik dipadahakan Allah. Makanya, jadi walau hakikat, kan hakikat itu Allah, tetapi sabab-sababnya itu nah, jadi ka sabab aja. Jadi secara zahir sababnya itu syaitan nang maulah lupa. Makanya di dalam Al-Quran disebut, "Fa ansahu syaitanu zikra rabbih." Maka melupakan oleh syaitan kepada orang ini untuk mengisahkan kepada raja tadi. Nah, jadi lalu kada ingat bujur. Jadi syaitan tuh nang menutup memorinya itu tadi, nah, supaya inya jangan bakisah, biar Nabi Yusuf takurung di penjara salawas-lawasnya. Nah, cuma tetap nang ngaran di dunia itu kadada nang abadi. Segala kesakitan akan berakhir sebagaimana segala kenikmatan akan berakhir. Nah, jadi kesakitan Nabi Yusuf pun kena sesudah 7 tahun itu akan berakhir. Nah, bagaimana kisah berakhirnya? Kita tunggu pada pertemuan yang akan datang, insya Allah. Mudah-mudahan kita diberi Allah taufik hidayah, kawa tarus kita menuntut ilmu, kawa kita mengamalkan ilmu yang diberikan Allah dengan ikhlas dan istiqamah. Mudah-mudahan kena kita di akhirat, di surga, melihat Nabi Yusuf langsung. Amin ya rabbal alamin. Selain daripada melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. على هذه النية وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله.